kum 15 vel ni ta, student organization ni sien, youth organization ni sien, career guidance an lo ngai poimaw ta. Ei officer pakhat, Hmar officer, Bombay-a um lem chun, career guidance pakhat ka mimal khawm ka thaw ding a nih, tiin kum tin cheng nuoi 6 vel a lo sanction ta. Eini mi Hmar nunghak tlangval competitive exam-a hlawtling thei dinga a ringhai chu kum tin cheng nuoi 2 seng mi pathum coaching-a lo ding ta a nih. Amiruokchu hmai insanga kan ho hi ma a ding a ka ring chun kan hnikpui naw che ka ti a. A lungril chu a na deu khawp el a. Kan hnikpui naw na san che a um a. Ei ṭhalaihai hi za 0.5 khawm competitive exam-a an tling naw. Chu chu a ring sa. Competitive exam-a tling hi mihriem India rama ṭhalaihai 10,000 pei pakhatin ei chang zo naw ni competitive post te. Chuleiin chun competitive exam khawm dinga coaching ei inpek hi ṭha hle sien la khawm, ei ram le ei hnam hnuk a fak phak naw reng reng a. A poimaw tak chu competitive exam-a dinga beisei um lo hai career hi ka siem ngai lo. Chu chu kei ka hnikna a nih. Chuleiin chun career guidance ei ti, eini laia a hmang tlak rak naw tak le a chut tak, patar ben, nula ben, ak zar hmu ding hai kha iengtin am an career ding siem pek ei ta, ngaituo pek ka ti kha, student organization hai le ṭhalai ho school kha ngaituo le ben ta. Chu chun ei ram ei hnam hi a mi siem ṭha ka ring a nih. Chun chu chu ding chun tulai hin a poimaw lo pakhat a um a. India ram pumpuia sawrkar sum hi a tlawm tiel tiel ding a nih. Ieng leiin am hma ei sawn tiel tiel a. Khawvela ram hmasawn dinga ei enpui tak le ei entawn tak chu America a nih. America chun tukhawmin sawrkar sum an beisei ta naw. IAS khawm an nei naw, UAS khawm an nei naw, URS khawm an nei naw, an ti. President an thlang a, aman Vice President ding a ruot a, Minister ding a ruot naw, a ruot naw a. Ama khan, ama var hma khan sin an thaw ta a, ta khan, tukhawm dik dan lo sin an thaw a, ram an ṭhuoi a, hma an sawn a. Mani seng a ni kan ta, ṭhalai po po mani career an siem seng a. Avenue an siem pek a, bank loan a mani pek ding mani an thaw pek a. Lekha inchukna ding khawmin loan an thaw pek a. Chuong chu an thaw a, tukhawm sawrkar chu an thaw ta naw leiin hma ei sawn. Sawrkar sin thaw naw hi hmasawnna a ni naw a nih. Sawrkar sin ka lo thaw pek a, kei ka lungril a na thei khawp el, vawi el tam ka chei a nih. I retheina naw lam chu sawrkar sin ka thaw naw ding a nih ka ti a. Ṭhalaihai le kha sawrkar sin thaw lo dingin kan fui a le. Delhi-a ei HSA hotuhai an mi hmu a, an hung chu an mi hal le pa an mi hal. Kei chu ṭha ka ti lo sawrkar sin. Mi hnuoia hlaw neia an ruoi ni lovin, mihai ruoitu ni thei dingin kan hmu. Entrepreneurship in development a, thil chi te thil pui dawr chawk lo te lo se, mi panga employ thei inla. Beautician khawm ni ta, mi pali bek ei ni khan employ thei lo inla. A boss ni la chu chu ṭha, ei rengin a mi hung thei khawm ni. Chun mani talent inzuia fa chu na siem thei dan lo kha kha. Career guidance ei khawm ni la, next a ni la, ei ni la, um ni la ka ti ta. Ka ni le ko se. Le, vawisuna ka topic dinga an pek hai hi leadership ti le, lekhabu te maw, ti le general cultural knowledge ti le a. Mi khawm ta ni ka ta, a ziek a ti le ka thiam naw la chu, ka thei chin chu man khawm le kum ka ta. Leadership chungchang chu nei aw. Ei, aw, tuai kan pen le, kan pen chaw le, ya, chawi, ko kan, kan su kan tu, tu kan chawi. A su kan, su kan, su kan. Le, a kan pen le, a kan le chawi ko. Lo mo, su su kan ni, kan ni, kan ni, ya. College lecturer kan ni, kan ni. Lecture kan ni, ko. Kan kira an, an, an. Ko pa ka ni, la, chu ni. Ka thil ri te, ka paper ka buotsai hi, mi thiem hai ka rawn lo a, ka lungrila um kha, hei ka hmu kha, ka hre lo ni lo, mi ṭawng lo hai chu ko chu chu chu. Mani thaw lo ding thil. Amani mani mawphurna ni lo thil. Va buoipui sek, val upahai chun mani kuong lo lo ti la. Ei, tu maw, mani kuong lo lo. A umzie chu, ei lai chu in tin vawk kuong ei nei a. Vawk buoi pek hlak a. Pathlanghai vawk kuong, a du vang le hung a, pathlanghai vawk kuong a hung fa khat hung a, chu mani kuong lo lo a nih. An lo ti thei khawp a nih. Kan pathlanghai vawk kuong, kan vawk bu, kan vawk kuong a hung lo chun, iengtin am lo thawm ka ta, thler se ta ka ta, a hmur pen ka ta, fawk a nih maw. Kan vawk bu a fa ka ta lo nih. Hlawsam. Chuleiin, mani kuong lo lo chu hlawsamna a nih ti a hre phawt ei ti maw. Number one, mani kuong lo lo chu hlawsamna a nih. Chun hi, example ei suk a ka na, vawkpui ta ding chau a nih, mihriem ta ding khawma mani kuong lo lo chu hlawsamna a nih. Hi ka hrilfiena san chu hi a nih. Mi pangngai ei ni chun piengpui zie ei nei. Chu chu a sap ṭawngin talent ei ti. A umzie chu talent iemani pek ei piengpui seng tina a ni chu. A hmang tak khawm kan piengpui talent ei nei nei a ni chu. A lu ra tawk tak khawm talent ei piengpui a ni chu. Ruoi lo mai piengpui a ni chu. Siemtu Pathienin a mi siem laia inthawka ei nia a lo sie sa hrim ei piengpui a ni leiin inborn talent a ti deu kher lai ni ka ti. Chu chu Pathien thu hi a lo hril a. Naupang chu a fena ding lampuia chun inchuktir la an ti a. A fena ding lampui. Aw, khawm pha ni, a ni ban khat a. A ni. Um nawk. Sara, Sara ban khat a. Aw. Sara fena ding lampui kha ei mani kei chu ka hriet naw a, a sira nu fena ding lampui kha an mawi. Naupang chu a fena ding, an fena ding ni loin, a fena ding lampui kha inchuktir la ti phawt a, chu chu a fena ding lampui chu thil dang ni naw a, a inborn talent a ni naw, a inborn talent a nih. Chu lampui chu a ithaw lo ding a ṭhang naw a, a thiem thei lo ding thil a ṭhang naw a. Kha ang chi po po chuan a thiem thei ding, a thaw thei ding chi a ni. Chun inchuktir la, tia inchuktir ti hi kei ṭhuoi ka kha thaw ni ngalin fetir, a ni dan ang taka intir a kawk a. Chu dinga ṭhang tia tawk a nih. Chun kha thu kha ei tiem zo pei chun a hung upat hnunga khawm chu taka inthawk chun pek ngai naw nih ti a um a. A hung puitling a, i infetirna kha career a hung ni pha chun successful career nei a ta, successful career maksanin thil dang ṭangkai lo thaw la ngai naw nih a tina a nih. Ambani nauhai khu, film star ni zan nuom naw nasa. Dhirubhai Ambani khan nau pasal pahni nei a, Mukesh le, ei le pakhat pa khu, film star nei pa kha ni le, India rama hausa tak, khawvela hausa tak a ni. A nauhai kawra thuchah chu, ei insunga film star an lut ding a ni naw ti hi a thuchah a nih. Thil dang chu MBA first class an la inchang ngai naw a. A thuchah, ei insunga film star an lut ding a ni naw. Film star an lut ding a ni naw a ti a. A naupang lem pa an nei a. A tlasi der a. Ni khat ni khan court-a an ko a. Ka motor hmang khawm hi ka ta ni ta naw. Iengkhawm ka nei naw a ti a. A upa tak chu aw ka. A inchung zawl khawm helicopter thum thum pathum a nei. Driver 50 vel a nei a, nuai khat chuong naw a ni naw. A lampui ding a pa an fe ve maw. A hung puitling pha khawm pek hmang ta ngai naw nih. Pek chi ni naw reng reng. A nauhai ta ding IAS ti chu 10 khawm pek a. IAS 10 le khawm ni lo ding a, an hmu naw reng. Pek naw reng reng. Chuong chu inborn chu talent kha life career. Mi dingin ei inbuotsai ding a ni ngai. Chu chu ka hrilna san chu a kei na hi ba leadership ka le hi naw, ni naw. Chuleiin chun mani kuong nawr kha hlawsamna a ni ang bawkin mani kuong nawr chu khawpna le tlaina lo ni ngai. Pathlanghai vawkpui dawrin an ni vawk kuonga mi chu an tawk el fak thei naw, an nawr thei naw maw. Pathlanghai vawk kuong chu an nawr phal naw, an nawr sak ding a ni. ni sien la, ei seminar hi ni kan career guidance a na, ka topic a lo relevant naw deu ni tum ngai te kai ta, leadership skill dinga ti ka ti ni, leadership kan inborn ka le na ni tu ka ti le na. Ka ti na ka la pu ve le lo, a chin le na ding. Entirna pakhat hi a nih. Tienlai chun khuo ei nei a, Hmar khuo, Hmar khuo chu mi Hmar te ei nei a. Hmar khuo khan lal dingin Singsual an lo le Sailo kher kher an zawng a. Khuo kha khuo tina khan Singsual le Sailo kha lo um kher kher si lo a. Lal ding khan anni kher khan mi bawk si a. Chuongchun khawtlang ṭhuoituhai le pasalṭhahai an inthawk suok a. Khawtlang ram hla deu a Singsual a pa mani Sailo vang le lal dingin an va zawng a, an va ko a. Bu thu sa an hung a khawm a, a ke inbai le khan an zawn tho tho. Pakai tlanga lal ding khan zir pa ma, Singsual pa, tlangval a ke inbai an zu zawn a nih. Hmarhai hi ti lo. Ieng leiin am ni a ta? Thil mak deu pakhat nawk chu. Khuo tina khan Singsual an ti ding. Hmar tieng chai kha Singsual an la, sim tieng panga Sailohai an la, a na chu. Khuo tina khawnbawl lal advisor hai Hmar pa ni deu fawm nawk ni chu. Chu chu a Hmar biela chu a lo a sa, Mizoram sim tieng Hmar um phak nawna khawm khan. Tienlaia China lama, Burma lama, hei lai hun pek a, inlar ta hai, Hmar hai, Hmar tienga inpek ve ta lo hai kha, khuo tina pasalṭha le khawnbawl upa an ni ta le. Ieng leiin am Hmar pa chu a var a, rem a hriet a, hmangchang a thiem a, a lalpa nek khawm a var lem a, thil hei hei a hei vei pawl ding khawm khan a thiem lem a. Chuleiin chun khawnbawl a ni ta. A na kha a varna kha resourcefulness a ni. Wisdom a ni a, a na chu leadership quality a ni naw chu. A la ni chuong naw. Ama neka hre naw lem le var naw lem pa, Sailo pa, le Singsual pa, leadership quality a nei a. Chuleiin chun lal a ni a. Ama pa var hmang khan ro le, la le la, a success em em. Chuleiin chun leadership hi piengpui zing, inborn talent a nih ti kha kan hriet hmasak ding a ni. A nih. Nakie khan mani buong lo ei hril ta a. Leadership talent, piengpui si loa leadership ni tum hi, Hmarhai tam khawp el a, chu Hmarhai ei chauna. Aw lai biela khawm ei hlawtling thei nawna, khawm ei sumpi chena mi hnuoia ei umna chu. Ei buong lo ding naw ei tam ta lo le. Chuong mihai chu khawtlang ta ding amanih, hnam ta dinga mi ṭangkai, mi ta nek nekin, mi hnawksak, hmasawtna sukpalatu, inthuruolna suksetu an ni lem lo. Mihriem hi social animal ei ni an ti a. Ka hre ta. Ei pawm ding. Animal ka ni ti po pa ni ta ni. Tu tu a par lo, animal. Animal chu lo chi lo de lo. Ana chu creature, thil siem nei a. Ma kha na ko sa te pa ha to mai lo. Chu le chu social creature. Chu le him him de. Tu khom ma ram ha ta na ko so lo le ni te lo chan. Ieng anga ram hausa le ram ṭha khom ma kha chau ka sai la. A che khen ni lo. Mihriem chu ei tam po le ma sa ne. Upa hai, mihriem ei tam, ei tam ni ka. Chuleiin chun, a huhoa ei khawsa a, ei ṭhang tur khan hmasawn thei a. Chuonga ei hmasawn a ni chun mani hma zawng seng a khan, mani talent, mani thiemna zawng, mani theina zawng seng hmang khan society-a, khawtlanga, kohrana, insunga khom contribution ei nei ngai. Chu ei contribution seng pungkhawm hmang chun hmasawnna, ngirsuokna, hratna, le pek a ta. Kan inthuruol lo. Mani hmasiel hma pungkhawm. Chuong chu a hrat a um thei ta reng reng a. Hmasawn a harsa. History hei ti na, i kan ti na sa ka ka ka. A bikin Indian history a tam zuol a. India hi hnam ropui tak chu ei ni, vawisun khawmin khawvela ropui pawl ei ni, ana chu tun lai ang bawkin a hman hmanin an hmu ruol a, ruol khan an hne. Isu pieng hma kum 250 vel khan Greek rama khan khu, Europe-a khan an hmu ruol a, an hmu hne. Sipai 300 an chawi a, India sipai 2000 hai an hne chu. Eng mei lam? Mani hmasiel ni thu lo, vai neka mani hmasiel ni. Khawvela hin vang lo ni, thai hai an ni chu. An fe a. Bangkok-a dam, Pattaya dam, hmun dang dam. India mi ka ti ni chu inzak ni fu lo. Thai hai chun thu var pakhat an nei a. India mi le rul i hmu khat hmasa chun, i hmu chun India mi kha hmu hmasa rawh. Rul neka hmang pha lo an ni lai. Thai hai chun India mi le rul i hmu chun rul neka India mi kha hmu hmasa rawh. Ani tawp an lo. Chuleiin India mi a hman hmanin an rul a, an hne le Aryan hai khawm an rul a, Sap hai khawm an rul a, Muslim hai khawm an vel a vel an rul a. Lal pakhatin suok a nei a, a suokpa chun a pu a rul a nei a, slave dynasty dang hi suok reng reng. Chu chu hman thu ro India. Ei tam zing la chu Marathi hai le Gujarati hai min bawl thei der lo. Tamil hai le Bihari hai min nei der lo. Bihari le Bengali hai chu an ram an tawk zing a chu min nei der lo. Eini hai mei ni pei ni maw, an zie ei kai a, an virus ei kai lo ni, ni kum khawm. Meitei hai le ram dang si, ei hmu na ngai kan chu ni. Ka ka ko. Leiin chun, mi tinin inborn talent ei nei a, chu ei talent chu hmang ṭangkai dingin training la nei a. Chu ei talent, ei thiemna, thil ei thiem ve zawng hmang chun society le khawtlang contribution nei seng ei ta a, kan ei reng kan hmai sawt ding a ni chu. Entirna dingin vawisun inthuomhnaw ei hak seng a, ei thuomhnaw hak a, ei siem thei pakhat khawm um lo ni chu. Ka puon te hmang kan fel fel a. Puon ka hmai ka khawm chu hma, nu khawm chu ngai ta, a tak zai ka hma, nu siem thei der ka lo chu. Ei thaw ei siem thei ka tawng. Ana chu khawvela hin, ei thil thiem hai ka ei thaw khawm a, hei te ko an zor ko a. Chuleiin chun talent, quality ei nei a ni a, leadership in ei talent a ni a, a ni maw chun ei neka thiem lem leader talent hai kha inken thiem lem nina kan chu lo. Ei ram politics le nina kan chu seng a, a hmang ta ko a tawng thei thei a thiem thiem thiem. Ṭhuoitu an ni a. Te le, an thei dan, thei dan seng a. Thiem thiem lo ka le chun politics chu thei dan. Chuleiin chun ei ram hin hma sawn thei naw ni. Thil pakhat rawtna hei siem ka nuom a, leadership chungchang. Leadership training versus leadership development program. Suggestion a nuom a. Ei rin ang khan leadership quality chu inborn talent a ni a, inchuk a nei thei ni naw ni. Ei talent ni naw ni a, chu chu ni naw ni. Karbi Anglong District football player ei ni a, tiraw. Senior player. A talent chu football a, football a kan. Tui kan chu ni a. Awlai, awlai, volleyball a thawn a, Rajasthan a kan, kan a sika chu an ring khawm ben ta lo ni a, maw, maw. Haryana kan chu thaw rawh la, thaw chi, pui ni lo chu. Haryana chu, pawl 10 pass hai khawm, pawl 10 chu kai mai se la. Feet 7 le inch da. An machine ni mat tak lo chu. Ei ti ram volleyball a kan hel le. An mo na la na hel le, hel tak lo chu. Ei ni ken chawk ra ma tu mai le mai. Ei inborn talent maw, ei thaw mai ni chu. Chuleiin chun, leadership training hi thaw chi ni ding, leadership development program thaw chi ni ding. Ei chu ni lo ni. Thil a ni lo na ding a thaw chu hlawsam a ni, a ni lo lo chu hlawsam a ni. MA chu a ko ba a ko. MA, MA. Politician in ni thei ding. Karbi Anglong politics khel a ni chi te man. Autonomous Council hi ne ta chi chu fa lo a, a chi taka politician ni pha ding. A ni le, politician ni zie, pui lo ka ngai a chu, political science in chu pui lo na, MA pass sien, specialist pass sien lo. Politician ni thei chuong lo. University a kai na, tak PhD political science, MA political science, MPhil politics a hmang na po. A hring chuan hring te, hmang na ding lo. An khel khawm a tlat. An sie kan chawi lo, an chu. Mani chu ko lo lo, an ni te. En thu ka ngaituo lai a, ka lu ra hang la, ma thil pakhat ka ma chu, e ko so. VLCC a nia. En kha ni ko VLCC ka ber chu a. Vandana Luthra, Curls and Curves. Sam ko de lai lai curves nal deu. Oh, ni nai chu. Isu te a mo kha te nal pa. In ro sa ni. Si nu VLCC ni ma. An ni India ram a hmasa ko an ni chu ka hriet naw a, Pi Vandana Luthra, Delhi ka tu kha, kum taka Delhi a lo ni ve a nia. An ni hin, tu chu an ni ta khawm la, multinational wellness a ko sa, wellness ko ko ta ni, an ni la, franchise ko an te ko la. An ni hin slogan pakhat an ni chu ṭha ka ti em em lo la. An ni chu ni an ni. Ngai, ngai chu lo. God made all girls beautiful, but we perfected them. God made all girls beautiful, and we perfected them. Pathienin nunghak po hmel ṭha deu a siem lo a, keini finishing kan thaw ni. Aw, um ka thaw ni. Ani hmel ṭha deu ei thaw kha, VLCC a thaw kha ang suok chu. Ana, ṭha thaw, ri ka hei lo lo ma ṭha hi lo dia, ti ti lan chu maw. Mo chei kar ko lo chei chu. Zani ta mo te an be ku ni ta lo ni so. A chu lai chu ma pa pi pa te ne ta lo ku lo. God made all girls beautiful, and he spent few more minutes in making Punjabi girls. Ei point ni. In oi. Punjabi ma le in contest ni so beauty contest. Ei ma la in so. Ka ring oi chi ni. Punjab ram hin kan zin ro, kan zin za kan ka ring ro. An hmel chu an hmel lo chen lo. Ana chu, hmel si ka ti chan kan fi ni lo. Pai hmel ni la. Punjabi ni le kan lo khom chom lo. Thang deu deu khom. Mai zong le ku. Mi tin he te bai lo. Mi tin kal khom le ko. A tak lo. Chuong lai chun hi Bihari, Bihar, Maldives, India ram sung te ka Maldives hai, an lo le Congo lai ve, oh, an lo le Angola lai ti chu India ram, Konkani se kya, hmel ṭha an tawm ma, an hmel ṭha se na, Konkani se an tawm, a ṭha se an tawm ma, tu che. Ana chu, hei, en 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 la, an ni lai, en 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 la. Ngai lo bei tak tak. Hang zu na fe fe, tu chen lo me la to. Ei ko pa ko lu sa pa ka ni ke ni. An tu kan so ni. Chuleiin chun a thlirtu mi ni zing, hmel kha a siem lo ṭha thei a. Nunghak hmel ṭha le hmel sie hai, a tu khom kha, hai lo kan ni khom, hai lo le, ka ke le pa lo lo. Ana chu tum hun pakhat chuan khom lo lo, an an char chu kha khom lo lo, hai lo khom chu kan ni. Chuong bawkin mi po po ri ei ni sina, ei ṭangkaina, ei inthengna zawng, ei talent, an ang naw vawng a, VLCC hai nunghak po po kan hmel ṭha vawng a, ana chu we perfect them, an ti ang kha, a la ṭul a ni chu. A tawi zawngin develop, siem ṭhat. A mawina kha kei lo kei a la suk par ti ngai chu. Develop ei ti kha envelope. Opposite ni aw, envelope chu kan tuam ma hung khe chuan develop chu ka ta ka mi meng ang la suk ka kan aw, develop chu. Chuong chun leadership quality kha inborn talent a nih a. Amiruokchu, a ni ang anga ei sie chun, chuong le pek chun a ṭangkai naw ti maw. Chuong chun a leadership quality kha developing leadership development program hi siem hlak. Ni, a ni sa le hlak a. Ka mi bang ngaidam a, ei ngaidam a ni lo le ka mi sim a. Le khi la leadership quality hi piengpui sien khawm, training chi hi naw sien khawm develop thei a nih. Na ni chu. Le, a tawk taka dingin mani ka ni hriet tu ei tiu. Zirtirtuhai khawm a ei student hai ka ni hriet tu ei tiu. Ei sien la chu, ei student hai khawm personal file sien te khawm inla. Aw khan an ni an, aw an ni ta khan psychological ni examine khawm inla, an ni zie, an talent kha, an ni sien kha chu chu inhnik dingin, inchuktir kei chu inla. Professional training ei ti inla, interest hai sien la. Mani talent lo pui environment le interest kha hlawsamna ni le. Chuleiin chun mani talent kha ei buoipui ding tak ei lang ding a ni aw. Chu chu ni lo a, mani buoipui ding lo chu. Na ding a kawk ei lo kan thei. Lalpa Isu, Peter a kawk kha kha na kawk a kawk lo ding lo. Ngan bang ngan chu kawk a. Ka beramhai chu, ka beramhai an kawk an tia. Chu lai chu Johan ei hmu. A le hi mi pai ei thawk ka ta ti kher a. Peter in, tawk fu ma hawk an Isu. Ka hung nawk che a, tu ding, i lang na, i lai hmang ding an Isu. Nang khan mi sui ro. Na tak tak te ni, na ko na. Leiin chun mani talent hrietna chu chu develop thei ding ni raw se. Ei slogan ding, your talent, your gift. Harness it. Your talent, comma, your gift. Gift kha chu ama ni chawi ni lo. Tuition fee pek le i nei khawm ni lo, talent kha chu a khawm ni lo, gift. Pathienin inborn gift a pek che a. Harness rawh, hmang ṭangkai rawh, kei khawm rawh, i ni. Lekhabu lian rawn a kan kai nghal a nih. Le, kan ken lo, kan pa ken. Hmar lekha thiem filo. A thiem hmasa, Pu Thanglawr kha, H Thanglawr kha, a hming lo awm tak ei ni. Pa pakhatin a lekha thiem zat an lo, lekha thiem zat an thiem ta, an thiem lo. Ama chu, ka thiem po po chu, ṭhahnem fe fu lo ni ka hriet le. A phek mal malin chang zawng pawngin a, Pherzawl pawh hung thei ta ka ti le. Nangni, ei thiem zat an thiem lo ta. Academician a exam thiem lo, thiem lo, thiem lo. Vawisuna HSA member hai le ṭhalai hai. Upa K Sairel hai ti aw. A hring chu na ban ban Upa K Sairel. Hring maw, hring maw hai hring maw hring. Hring. Diphu a high school hmasa hming thang UCES ei ti, saw laia football ei leh a dak saw. Maw. Maw. Kama kan kama kan. Kha sikul indintu le headmaster hmasa tak Upa K Sairel. America mu le pa pa. Diphu pa pa chu. Ama hi lekha thiem pei te la na. Hun awl a nei tak chu lekha thiem a ni a. Ni khat chu nu pakhatin a hmu a. Ana na ni BA pass ta naw a ni lekha hi ti, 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 ama chu. BA pass ta dinga lekha thiem a ni a. Lekha thiem a ni BA ka pass ni a. Umzie nei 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 khawp el. Ei ngaituo. BA, MA pass ta ding lekha thiem naw a. Lekha thiem a dam sung a le a hmang ṭangkai thei ding. BA ka pass naw. Ni chu. Educated ei ti a, lekha thiem ei ti naw a. Matriculation level le chu ti lekha thiem ei ti naw a. Chu tu HSLC ti a. Na chu tu lekha thiem ei ti naw a. Lai dingin graduate Le chu te ngai ti ti la. Exam ding le, lekha tiem chur chur la. Exam zo pha tiem ta ngai lo. Exam ei lo le. Exam percent am ni ka. Oh. Tiem ta ni la, in ko ma ko chun. Ei ni kam ta ma, ni question ko ma ka la, exam ta ni la ni la. Ta ka an sing ta ni ko chun la la tiem chur. Chur la. So fa lo, ka ta, ka ko ma ni. Exam an ṭan ta chun, pawl 12 exam khom, BA ka exam khom. Exam an ṭan char char, ka cinema ka en char char char. Tin ka en a, exam zo zan chen ka en a, zinga zan ka en ta mai. Ve thung. Zan khat khom cinema ka miss ngai lo le, exam sung ka en char char, en sa ka en char char. Na chu, ka fail ta. Churachandpur College-a HSA member pakhatna ka ni lo sa. BA ka ni. Tingtang an thil ve, ka distinction ka hmu lo, hei paper ka mark thum char. Engtin am ka thaw bik a. Eng ang chu ni lo sa. Upa ke sai te la, ka tiem ni la, ka ni chu exam ni ko ni ko ne. Ei thupui hi lekhabu tiem rawn ti a nih a. Lekhabu tiem rawn ding chun lekhabu kha a um ngai a. Member hai chun dawn ta rawn ei ti, lekhabu ei ti kha. Ei hotuhai kha, ei HSA hotuhai kha. Awlam la in ti mai. Kan dawn ding che lo a. A subject hi nang ni sa ni ko a. Ka thlang ni lo la. Ko ei president ka. Awm lo a. Oh, ei secretary pa la awm a. Lekhabu exam hi ni a le. Approximate ei na ni ko. Exam pe la ni a. So, ni ro se lo. Ko mi dang ko mi vice president. Hi ka ko. Lekhabu exam ni a. Ka hriet thei 40 vel chu tling a ti. Okay, okay. Ni ro se. Ka hmu ta ma. Ka hmu ta ma. Ma se ni. Lekhabu exam ni a. Mobile chawl ni. Exam ni a. Bible kan hmu chang sa lo. Okay, thank you. An le, ei hotuhai, ko ni lo, ko ni lo, ei vice president ko ni la, ei secretary ko ni la. Sakin average la ni ko ka, le, ko exam ni chawl a le, ko na. Kohran lekhabu le ti chun chu. Oh. 12. Every month khan pakhat subscribe a maw, khan chu 12 ning a ta. A dang chu 12. 15 vel chu ning a tih. Number one, amiruokchu library-a fe thei ma ta bo chu kan thei ta bo. Tiem rawn ding, an mi ti, an mi ti te ka an mi ti. An mi chaw rawn lo ka la. Kum ka 10, 15 in chaw rawn sum te ka, ke ka ka ta, an mi lam ka ti lo ka. Ni a ni kan. Ka ma deu kan, Delhi ka fe ding in lo ka ti a. Airport-a. Ka fe flight an mi le. Ka bun na ma kan chaw ka. Exam ni le ni la ka tiem lo. Ka hung ti kan ta mo la. Arabian Night kan chaw. A sa ka la Bible le ka sa na. Ana chu exam ni le ka tiem man ko la. Ka si sa. In ti ko ko la. Thla tin average in lekhabu panga kan chaw. Thla hmasa kuta thla ni March thla bu 38 kan chaw. Chun lekha tiem ka dingin kar khat chawl ta la, sawrkar state chawl lai khan. A bikin, ka tiem nuom chi, philosophy ni ka tiem ngai ko ka tiem nuom chi, chuong a scientific a ni, philosophy English kitab ziek hai, Chetan Bhagat a ziek hai, ti an in ngai sien la. Pakhat khawm ka miss ngai lo a. An print pha pha le, advance in ka book lo a, an pek lo, khawm lo a. Ka hriet thei lo, an chun an ti lo. Chetan ka ni lo. Amish Tripathi kan chu ka phone ka ta. Chuong chun an discuss a, i vai hai ka ti. Isa Upanishad an ta, Pathian thu a ni la. Philosophy a i hmang. Chu kan sel kan lei chuong chun lekha hai ka ti ve ka ni. Thuvar pakhat chu practice makes perfect a ti a, hei sa ko ni la. Practice makes perfect. Opposite chu lack of practice makes imperfection. Lack of practice makes, ei practice naw chun, BA pass ta a, lekha kim ka lo ka zo kai ti chun, ei BA pass ta hmang ka lo ni lo. Hindustan Times hai chanchin online a ni ka ti ma chu ka ta report ka ti lo chun, gangster utu der Vikas Dubey kha a te ko ta te a ti a ni. A kha a ni an va lo ma ni sai. Ka ta ka SIT a ni, Special Investigation Team a ni. Ka ta ka member ka ta report a chun, the police team that raided gangster Vikas Dubey's house had higher firepower. Ralthuom an chelek le, but could not retaliate when they were attacked. Vikas Dubey ruok an lo kap kha an retaliate thei naw le, as they lack practice. They lack practice of using weapons like semi-automatic rifles, INSAS, AK-47 rifles, et cetera. They lack practice. Inzak maw ni maw. Daku, pistol, gangster, pakak pin lan tira, an tak thei naw ti. Police an ni sung tua beng. Inzak maw, Kolkata khawpuia khun gangster an ni a, an ni ka ti naw thei a, police an lo ni a lo chan. Pahni an ni a, motorcycle an ni a, police, pistol an chawi a. Police hai an kap a, pakhatin motorcycle kha an kap a. A police hai chu an tlan ko kalan chi a, an rifle an thlak a, a ti lo a. An ni lai a, naupang le pakhat kha, a ti sin a poi le a. A ruolpa rifle in thlak kha lak a, kap a tum a, tum a le. A chamber ruok khan, cartridge ruok a zam. Bul tha. An silai chu .303 rifle. Ka ta la la, tha tha. Sai ko ko ai la, le, top ni ko lo an tu thei. An a chu, an kap thei naw le, an ni chu 30 ruol an ni tu sai chu. An kap an chu ni pa ni. An a chu, nu khat kan kap thei le lam, a kap lam, khat pan, a bul pan, khat la ka zu lo. A chamber a mun ta, chu lo, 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 lo. Ti chai. They lack practice. Lekha thiem degree nei, ni la khom lekha thiem ngai lo ni chu, police training course zo a pass si maw, ana chu, annual firing a khom fe ngai lo. A service weapon khom non fire ngai lo, a siem ngai e, mang ka ko a siem ngai ngai. A thiemna khom, a practice lo chu, a practice e, khom a ni. Mizoram Police Service hi State Police Service, MPS an ti a, MPS an ti a. MPS promote hai. Annual firing an nei a. ASI, RC pakhat an la a, promotion tum pe a. SHO khom khel ta. A State Police Service an confer ta ni chu, nupui ruok thing bel bel deu. Firing khom thaw ta ngai lo, exercise khom ta ngai lo. Annual firing an thaw ding a. Target ka sang sung sia, a ban ke in sina mana ta, 500 meters. Ka chu ta 500 meters. 100 meter khom silai ta pe ta. Ana chu, an ni ka ni ta ni lo 500. An ke na lo pe ta, ai, ke chu, ka pha lo ni na. Ana ke lo sa chen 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 na lo ka pha lo ni. A silai ma ke ke chu le .303 rifle, British time, Second World War a cha cha ni se pa lo. Chi man ko ko. A ka chu, a mun issue ka standard issue effective range, kilometer 2 le meter 700 a la. A A mu thum kha kilometer 3. Chu chun kilometer chen hi a mi ha ka ka lo lo ni ni lo ko ni su. Ieng lei am a na, direct practice. Practice na lo lo. Pu Thangdawr kha graduate hmasa a ni ve ni la so ma ni ma le kha pi mo la. A hrietna le a thiemna kha a ta ngei zing. Ieng anga chen kha ni ben chen kum ta nei lo chun a na re ka ang ngei lo. Ta nei chun ma ang kha. Pu Thangdawr chu a thiemna kha ta ngei zing a. Sinlung suok po po, Lusei Hmar Pu Ti pa ngei lo sa. High school in din hmasa tak. Ka hriet ta ka la ka hriet suok. Chu ka ring lo san chu pa ka ram le kum ka la ka ni le ka high school in hmasa ka lo a. Mizoram a hmasa tak hi, Pu Thangdawr in high school an din dawng kum thum na a hung din chau. An ka kum thum a thum a. Mizoram a Pu Thangdawr in high school an din lai an la din lo le. Chu lama khan Manipur ni a, ana chu Mizoram sawrkar hung ngir khan Mizoram Institute of Education a principal ding an ko thei vang vang. Staff Selection Commission in pre-exam coaching an hawng a. Mizoram pumpuia coaching a ho kum tak ding an thlang nal bawk a nih. Ama kha, a thiemna. Ana chu ama kha MA khawm ni le. BA, BA. BA, BA, lai BA a phak naw le BA kha. BA chu kum course a, BA chu kum course. BA, BA chu. A hnu in America MSc education zung zung naw a. Chu chu la. Lekha inchuk a, high school, college, university kai hin, hmang tlak mihring. Ei ka le ka important le le. Ei ka le ka hmang tlak a tu hring ding le, training, ei le ka training, basic training ei ka le, ei le ka chuk na ka. Ei inchuk zo khan, ei zo ta, ei inchuk a, uk sa ta lo ding, ni lo ding. Ei hmang ṭan ding chau. Sipai training a ko rin, training a recruit training, Assam Regiment le chu Shillong a, thla 10 vel an bei a. An pass khan sipai sin kha an thaw tak tak te ni chu. Ka zo tak ya, zan mai mai, le mai mai ka ti lo, an bei tak tak te ni, a ni mai. Chuleiin chun mai mai khawm, lekha inchuk zo ta chun silai ṭan tak tak ding a na. Ei dam sung khawsak ta hin ei hmang ṭangkai ding a. Dam sunga ei dam pui ding a. Kan ei hmang ding a, sin har ei hmang ding a. Chuong ni lo a lekha tiem zo lo a. College a inchuk a. University a inchuk a. Ei ring so le chun. Graduation certificate chu nei ta. Mawi deu ma ta te ta ka chu. BA hmang ta ko. MA hmang ta ko. Ei ni ko ei ni chu ka ring lo a. Karbi Anglong a hin MA hmang ta ko kan hmu lo. University te a in saka MA in pass tura. Attendance record ka pa, pass mark an hmu vang a. Internal assessment a pass mark an hmu vang a. Chi te exam che ko chuan pass chuan. Ana chu hmang ta ko. I hin nan ziek te ka hin nan ziek te kan hmu lo. Sikul kan kal lai khan, teacher ding la ding kan, post graduate lo chu min thla. An lekha ziek ei ziek kan chu, an ti pakhat kan um lo. Hmang tlak um lo. Official letter a ni a. Clerk sentence a um ziek te an ta lo. Pakhat kan chu, Bombay a kan MS sawt ding ka zu zo a ni ta. MA voi ni ka zo ta ma. Sa ka mai chu kan ni ta lo ka chu la ka ta. Ko su ni chu ni be ta lo ni se. A sa ka lo ka ni ta lo ni. Kan naupang lai khan pastor pakhat a um a. Pathien Thlarau pawlna le tuoiṭhakna kha a chang tak ni. Chang tak ka ring rak mai. Hi sikul naupang hai, hi la exercise activity hi lo um a. Number 2 a ni a. A kawng ṭhat ṭhat le kha khawm an siem a, chu chu sermon outline a ti a. Sermon ding set sa kha, a chu ti ṭhe naw siem sa, Bible chang kha ding lo ko kha. Siem sa kha ni lo ni la te nei a. Tor song chang ni ko chang ni, paruk pasari ni ni. Mi la fang pha pa le ka chawi a, ka ta ka mi kha na ring pe a. Pastor ni si, ka ta ka kha ni la ni ka ta ring pe a. Kan ring pastor ka, ko ka tong, a thu ni la ni to, ka ring pa. A thu ni ta, a ti ka pa ka zo. Hril lo ni sien la, a hak hak pa kan um khawm ka ring chuong naw. Fim khawm la kan hmang ni. Ieng leiin am, thlarau tienga intuoi thar le intuoi. Inlak hrietna a nei lo nei, pastor hmang la, pastor te ka ti. Mani hei ring ka ta, ka ta, kei lekha inchuk mumal lo, tar kei pan a ni bawk. Memory khawm chau a ni. Vawisun resource person khawm ni kan ni lo. Zan khat khan kan ngaituo a, kei le an lo ni, oh, hmang tak ka lo ka tia. Ka mit ka chau, ka na kawl ka chau, ka tar chau bawk. Ni kuma chu kan zin nasa lo a, ka chawl ha kan lo a, chu kan pen lo kan le a. Ni khat kan, ei ni na ta mu lo ka tia, ka tu ni ven ka tia. Ka thaw le ven ka, a ṭha ni ka ta. Ka thaw lo ka, ka thaw nasa lo ka le. Ka mit mu, ka mu ta fa na. Hmang tlak chu ka ring a lo. Amiruokchu vawisun hin resource person ti lo le, panelist ni ti a. Kan lo khawp el a, ka lo hai ni ka chu ka na hi, I think is Doctor Mahmoud Bhattacharya, yes, thank you very much for giving us. I'm the first panelist, Mister Alex Penguin. Anni hai ka chu ka na, pakhat kha full-fledged high school a headmistress a na, pakhat assistant professor, Department of History na, lekha inchuk naw ti bang ka zir ti tu hai, ti na, I think both of the other panelists, resource persons, qualified to be my guru. But why I am here as a resource person, I'm just explaining. Hi laia ka mi ve na san ni awm a ka ring chu. Ei khawtlanga hin lekhabu hawng pawl chu ka ni ve ka ti ta. A ti hawng pawl ka ni ka ring tho a. Chu chu lei chu ni ka ring a, lekha hi tiem zui ka le lo ram chu. A mi lo ni ka che ni ka sin pa. Kei ka nek a, insuk sa, lekha tiem, degree sang tak tak ni, kei ka zir degree, kei na kam tak, an ma chu man ni lo a ka mu ka san chu. Lekha ka tiem zui ni ka nek a. Ye hi a ka ma ka ni pe ni kan, ka lekhabu kan ka na, transport hai kan, exam ni ka dam. Carton 10 degree ka ta, 20 le ka ta, degree ka ta, an tu te ka, carton 27. Le tu ko lo. Ni ka ta. Assam, Musang, ka ta, hei, ka ti lo, ni ka sin lo. Chun, average ni ka tin, ma, kan sawm ka, tu ta, ni ka sin ni sawm, ni sawm, ni sawm ka, ni sawm, ni sawm, ka sawm, ka ta, ni. Chuleiin chu hi question hin, ka hung ni ve thei chau ni ve thei naw sien la chu, resource person ni kan ni ka ring. Pathien thu pakhat a hmasa ber a, Sam ziektu, Sam 119, chang 11 ka ni a tia. In chunga thil ka suksuol naw dingin, i thu chu ka lungrila ka khawl khawm a tia. Sam ziektu khan a lungrila Pathien thu, Pathien dan hai a khawl khawm. Ieng leiin am, for what? For what purpose? Khan khawl khawm ta. Pathien chunga thil a suksuol naw dingin. Ei khawtlang laka, kohrana, insunga, ei sinthawna, maw ei phurna, ei mawphurna khan. Responsibility person ei nina khan. Thil ei suksuol thei, ei thaw ding ang tawk, ei thaw ding ang chun thil ei suksuol a ni ta. Chu chu panga thil ei suksuol naw ding chun, ei thiemna le baka kha, ei naupang ei nina kha inkhawl khawm a, taka sie kha ta. Ei ni ei personality, inborn personality a khan inculcate a bel sa ding a lo ni. Chu thil ei suksuol naw ding a nih. Sawrkar sui thawhai khawm an hriet ding a, an hriet naw a ni hre pa an ban ta. Kum li sung administrative vigilance a, India rama ministry le pawl tak, the first, top ministry a kan vigilance ka lo chan ve a nih a, kan ban rawl a. Lungsiet ma ta kan la lo ko. A them tu kan la ko. Officer mi tak tak kan ban chak chak. An thaw ding an thaw kan thaw naw le. Eini mi pakhat chu Manipur tienga Armed Forces Headquarters Civil Service a ana. A thaw ding ang a thaw ngai naw le, a thaw ma thaw ding a thaw naw le. Ana chu chai ko ni si a, an ban ma bawk si an be naw a, a thaw. Promotion hun khan, annual confidential report a khan, not fit for promotion. Ka promotion hun khan ka promotion lo. Ka zuk en thei le, kei ka neka kum hni a lo zawi hmasa. Ka promotion hun ka promotion lo. Ka promotion hun kum nga ka promotion lo. Kum hni chu kum riet, kum sari ka thei ti man. Ei ngai kan not fit for promotion. Annual confidential report. Why? A thaw ding a thaw naw le. Thil a suksuol. Thil a suksuol naw le le ka. Ei ni ka thil tak a par suol le chun ei ta pen le ka ei lo ma ni. Chun ei sa commission a ko ka ko. Abraham Lincoln chu ei sa ka lo America president ni a, ama ka le ka su ko. Ana chu grammar le mathematics a tiem a. Ei ka ka a tiem ko pela. An chu kan le ka tiem a chu hin chu law a tiem lo a. Law a tiem a, law college a chu ka zo a. A tiem a tiem a le ko law a tiem a tiem a. Law a exam a. Ukil a pass. Chun America President a contest a tling naw a. America President a lekha tiem naw pawl tak chu ana chu vawisun ni chenin a chanchin a, a ṭawng mau kha political science, public administration in chu hai an la chu chin vawisun ni chenin Abraham Lincoln maw. Chun pakhat, father of modern missionary system. Father of modern missionary system is William Carey, India ram a hung a, voi khat khawm an ram hi suchia fe lo, a thi ṭha kan kum 22 India ram a, a thi khawp a nih. Ama kha pawl riet chen chu. Pawl riet chen chu a, ei hi ta ama thei lo siem ko buar na. Ana chu a sim tawng sa chu. Weaving loom, puon khawl loom a, labour. Pawl riet chen chu a le pu a ti na. Loom kha a hei pon a, a sa in zama a khawl lo a. Loom kha automatic a fe ta ba le. In ri chu chu ka na le ka ti ma. Greek le Hebrew grammar a ti ma. O me pastor pa lo ko. Vawisun a theology chu ka hin, ei ni theology a hin Greek le Hebrew inchuk ngam hi ma ta hin ei ngam vang khawp el. A ko pa inchuk lem chu pakhat char ka ring ke chu. MTh an inchuk khawpin Greek le Hebrew, New Testament theology, Old Testament theology an inchuk ngam naw a. Ei kan thei dan thei dan sien la. A awlsam deu. Apologetic amanih, missiology amanih, ministry amanih kan inchuk a. Ei pastor a ei theology a. Greek le Hebrew a pakhat chau kan inchuk ngam. Ei ba vang, ei ba. Ama chu Greek le Hebrew kha a dik kan. Chu chau ni lovin Italian, okay, a, or Dutch le French, ama chu bawk a. India ram missionary a hung a, ṭawng iengzam a thiem ka hriet naw. Amiruokchu thil pakhat ka hriet chieng em chu degree nei lo, pawl riet chen chau chu pa kha Fort William College-a Professor of Bengali, Sanskrit and Marathi niin an la. A qualification a thil lovin underqualified professor. He was just class 8 pass, but he was an Englishman. But he was a master of Bengali, Marathi, and Sanskrit. So he was an underqualified professor of three languages. Pawl riet chen chau chu pa khan Serampore College an ni a. British hai an buksak nuom lo a. Spain lal King Frederick the Second, ka thei tawk chu ka ni a. Ordinance an suo a, the Serampore College is today accepted as one of the three universities of my kingdom. Ordinance copy kha ei ko hi tu ni thei ta si. Chu chu Serampore College chu India rama degree awarding university hmasa tak a ni lo. India rama hmasa tak, tienlai Aryabhata chunga mi thiem kan hau an ti lai khan tu khawm a thaw thei lo. Pawl riet pass bak a thaw thei ni chu. India ram lekhabu thiem lo. Thuthlung Hlui hi ṭawng 20 a ni met a, ama hi kum chu ni naw le, ama ka suk pai ta ba. Thuthlung Thar hi ṭawng 40, 40 languages a ni met a. A dam, Thuthlung Thar kan ba. Hril dan chun India rama chanchinbu, daily newspaper hmasa tak, The Statesman, ama ṭan a ni ka hi chu proof kan zo ta lo a. Chun postage stamp hi India rama ta, ei ṭawng ding a ticket ei ber la. India President le Prime Minister hai le, Gandhi hai le, constitution pa tu ma ne? Ambedkar hai thlalak chu voi hni a chuong a. William Carey thlalak chu voi hni a chuong. Indian postage stamp. Uru yo. Lekha ti. Amiruokchu, hi lai hin, caution pakhat hi chu hi lai hin a um a. Lekhabu tiem rawh ti khan bu ti tak kha. A ṭhang naw khawm a poi si la, lekha tiem rawh ti kha a bu chau kha i tiem rawh ti kha. Chu lai chu online-a khawm a tam ta, library khawm a tam ta, soft library khawm a tam ta maw. Chun eng nge mei tiem ding ti kha. Uluk ding a ni a. Tiem lo ding khawm a tam. High school ka kai lai khan mi na ka um a. Tlangval pahni an nei a. A upa lem pa khan a subject kha ngai poimaw khawp el a. A tawp a. A hung hlawtling a, officer a ni a, tuhin chu pension a Aizawl a um ta. A sam pa khawm khan lekha chu tiem lo. Ana chu cowboy bu lo kha chu tiem lo. A kan cyclostyle kan kuang, Aizawl a kan zawr sa, kan zawr lo. Chun sa ding a kan tam ka tam kan. Kei khawm sa ding a kan English a kan sen kan zawr. Boxing kan si. A chu chau chu ni lo. Pistol lem kha, life size in, kher se, really nan sa. Ma, a tak a ni kha lo, ni lo le, sa. Pa ya. A si, chu ka Colt 1851 le, revolver ka ni ka he ta. Ani ta le, a pistol le. A pa ya, a poi, a poi, a chu. A hung tlangval a, a fak khawp a tawk. Nuhmei hai nei tam ta lo. A sam nuhmei hai ko a um a. A sam nu tu chen ti la chawm. Ti ka ti la mu. A lekha tiem kha, ṭangkai lo maw. A lekha tiem kha, tiem kha ni. Chun, ngai vel sang lo. Lekhabu kher lo, lekha kher lo hi in educate a ni. Educationist hai chun, education is a lifelong process. Yeah. What has happened under your nose? An ti, ei ti chu, hnar hnuoia thil um ti ding an ti char tawh a. Ei hnar hnuoia thil um zing, ei sil le zing hai khawm hi, iengma lo a ni thei a, education hmang lo a ni thei bawk. Kum khat lai khan, Himachal ram, Tibet ram le kan zin a. Ei kan fang a lo le. Lai, pa chi te hi ku char lo ro ni char ma. Ku ma en lo su ke te ve. Camera ṭha ka chawi lai ka la. Ai, kan la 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 sa. Computer screen a ka sia, an in na re la. Su, su. La lo su te ve, te ka lo si. A meu kan ei hnar hnuoia bia kha. Ei receive dan dungzuiin. Depending on the way we receive, the way we receive. Mizo hla phuoktu chun, ka mithmu le ka hriet hai insuol a ni chu. Ei sak zing zing ka ring a. Ka Christian hla phuoktu kan number 119 ni ka. Chu sap pa hai phuok a, dam sung ka tawk, ka tawk i ti ni se. Ka ti naw pa, kei Christian hla phuoktu chu, Lalpa ka hmu kha. Ni tin le zan kan thil tuok kha pakhat ta ni chun suola ṭhuoitu la, pakhat ta ni chun Pathien tienga ṭhuoitu. A thil kha chu pakhat ta ni chun la chu, a receive tu ni chun. Margaret Wolf Hungerford an ti kha ka lam suolin. Margaret Wolfe Hungerford-in, "Beauty is in the eye of the beholder." Nakie khan nunghak hai kha ei hmu a, hmel sie pakhat khawm hmu lo che lo. Ka hmel sie ṭha sie lo. Ana chu in sira tlangval hai a ṭhen chu ṭha ti lo che chu. Midang khan lo din lo. In be, lies in the eye of the beholder. A thlirtu. A lo dawngsawngtu dungzui khan thil kha ṭha ṭha lo. It is. Mi tina chu le hmuai kha a ṭha zawnga hmang tur ding a nih. Mani ṭhin theina ang deuh a chu awm te, awm lo ding ka ti. Kum 1978 a inthawka 84 sung khan, 1978 to 82. Tulai TET teacher ei ti, ka chak te lo thaw. Tulai khan TET a la ni lo, ei a la ni lo, an khawm a la ni lo. A lo thaw ve. Kan khuo khan Assam Police Battalion ei ti camp nei hai. Platoon ni. Bunker an bawl a, bunker bang ding khan thing lo pau, erai lo an khaw. Kum nga sung, kum nga vel chung chu, ber khawm hung thim a, ka zawng chak khawp el a, timber kha kan zawng el a, kum nga lo pau a, timber kha kan zawng a, kan zawng a, ka sum lam ta kan mana ṭha ṭha, ana chang ta lo. Mi ro chu idea ni ve a. Ei ram, i lai khu, i lai khu lo, i lai khu, i vai khu ko ko, ram lo ram lo, thing lo hei ṭha lo na chu, kum nga chu, ber thum ti chu, kong thumin kong ti na chu. A thing thing lo. Pan chi na ṭha em em. Kum nga khan pan kum si tawng na, a ra khu lai Mizoram, i lai re thing Mizoram na, sorkar sin thaw fourth grade pakhat bo za thing. Chu practical a, kan thaw si tawng sa. Ka khan idea pek a, ei ram po po lo nei ni ai lo nei ba ni ma, thing lo si se lo. Crore pati fo ni ni ram ti ka ti a. Ani nge maw ti a, ana tu ko ni ko ni. Ka ri pe ko. Mizoram sorkar, ka pu pakhatin a formula han la pek a ti ma, ka phal bawk si ma, ka phal chi ko ka si ka. Ka pei lo. Tuta February thla khan Mizoram sin ding so Bangladesh le Burma ram ri lai. Khawsawng kan ka sura, Cooperative Society kan ban ni na, chu ka chun ka hril a. Anni chun, tu kum kan thawk thla ni a. Kan zak nawk ta a, na, lo sin ding kha, in zawr thei, keini chu ka dung awm le, ka ti na, ka dung awm in zawr thei ding ka. KMTTP road ṭha lo lo, kan zawr thei ta lo ding, ei kum lo kan kum lo. Aizawl khawm sa ta se lo, Aizawl khawm lo. Aizawl khawm phung zo lo, ni Lunglei le Lawngtlai ni cha zo lo, ni ka thing to na zan, kin ta lo ta lo, he to la. Ni na ka ka koi la ta, tu kum an ṭan na, ni tu kum an ṭan na. Kei a khai pa kai se ka mi chu sum na kai chu. A receipt chu se. A hmasa khan negative receipt an thaw a, tu kum khan positive receipt. Lo ka nei kio, che che, ke ma sa. A kha 72 a kha 82 chena ka thaw a, 82 khan kan sawn a. 82 a kha 87 chen kha ṭhing kha ka thaw lo a. Zing chu ku ka thaw a. Ṭhing ding siem dan ding te. A vision and idea ka siem a. Pat zai ka thaw a, kei mara kan sia ka thaw, ka thaw a. Tu, ka mi ku ve a ve ti lo a, ka thaw lo. Ka ring ka ring a. Kei hi ka zuk a, kei hi ka um phing khan ka ṭawng ka thu tak tak ka la kha. An thaw lo kan ti chu. Kei hi ka um hma khan ka ring zing sia. A kei hi ka zuk um nei ring kan thaw ta kan. Ana chu sa thaw. An thaw a, chu chu pui thei ta. Google a ka kan la, ṭhing hmun ti zawng la, tin ti te hmun ta. A sei zawng kilometer chen thei ka sei. A lien zawng chu Thalai Brahmaputra chu vang ding, tau teng panga ni. Nga, vai na te kan thaw a, nga chi lak nga, in le nga. Ni ni. Te chu ka ai ni la, ana chu. Kei thing ta pa ka ni le, tu khawm le ka khawm ngai ma, kan thaw, kan thaw. Ami ro te te to te kan, tak tak kan sawm kan thaw. Tu ki la pui thei ta. A en ni ni, tin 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 kan fe zut, zut sum na kan. Khalai hi a bawk khan koi kha chu Manipur-a thu tia kan zin a. Chulai chu ṭhing hmun ram pakhat ai eng hung zau tia kan thaw. A mana ram khe kha vawk fa i sir a vawk sang khat sang khat chu kan vai na mihriem family 50 kan vai sir ka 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 ban ka vai za ka ka zel ka far za ka ka ka. E, ma ma ma. khan ṭhuoitu inthlang thar a, hi kuma ṭhuoitu thar hai khan thlang hmasa, tuta March ni 22 khan ka idea kha an mi hril hril lo, an pawm a, tu hril lo, an la ṭan. Kum thara ṭan ding, kum thara pawm a ṭan ding, vawk 1500 vang ding, ding. Chu, ieng pawisa an vai ta, a ri lo, bank a ri lo, si, ieng number, an ba be ta, an zo be ta, so ta, Delhi a NCDC kan be ta, number hai kan ba be ta, a lo ni ta ta, Mizoram Cooperative Apex Bank kan ni kan ni dot so ya, loan pe kan ni chu chu. NABARD loan an la ding, Apex Bank, NCDC. NCDC a kan Delhi kan be ta, Delhi lo mai lo, Guwahati fela regional director ma, ki pa na, hung be la, ya, ka zu be ta, oh, hung thawk ro, in mamaw dang la chu, kawr khat chau chu, lo sa chu, ke se. An ko du. Ka lei khan, ei ngai, ko la, thil um, ni tina ei hmu zing hai ta. Positive receipt ei thaw chun, a sawt lo, ni chu kei lo, chu le, chu le ka pe chi ka lo. Ei commission la, ei slogan dingin, read all, read lifelong. Sharpen your mind ever with age. Tieng ro la, dam sung tieng la, i ngaituona le i parna. Sukthar in sharpen, dam sungin. Ei president hmasa, S.D. Sharma, a tara, tara na. A lo thaw lo thei naw a, a zak an naw a. Mahatma Indira Gandhi hi champa an naw ding an, an inchung ber a tluk khut a, an naw kai naw a, an a sa, an inchung ber a buoi naw e. Pranab Mukherjee, President hlui, ka na kawr chen chau. February, March ni chu, vai ma na chu kan kawr chen chau na, chi na chi, ana chu za ri vai sa, zi to to. File ei submit a, note sheet ei ziek a, tum dam ei ziek a, a kan kha za ri chu ai. Ei chu khai za wa, ta ka. Chi nge, a note ti lo. Tieng ro, tieng ro, tieng ro, tieng ro, tieng ro. A tawp ta, ka. Cultural knowledge, hi chu kawng te a tum ta. Ei topic pakhat a ni a, a thu a hung ta a, i zawng a hung ta a, cultural knowledge poimaw ti ni, mani culture hi poimaw ti ni, mani culture hi poimaw ti ni, mani culture hi poimaw. Chuleiin chun tawi te ni, chuleiin a hming a thu le sa. Culture le knowledge hi tawp ber a, a ni fe nai a tam a, internet a hmang zo ni a, Texas A&M University a professor a ni a, a hril fe a. Culture chu ei nun tum hui, i le bu na ta ei nun tum, a lo ṭan, i dang dang, ei dang dang, a thu ko a ni ti, a chin la ka ti ka ti tawp ber a. A poimaw tak ni ding a ka hril chu, i mana culture chu kum ve ti. Ieng tianga in develop ti mana, ieng tianga advance ti mana, ieng tianga apply ti mana, ti zawng kha, i lem si la ti ka ngai ko na ni. Chun, ieng khom ngaituo chet chet la thil thaw mei mei. Thaw dan pangngai a thaw mei mei. Culture ṭha lo, a thar a suk suok thei ka ring a. Tulai khom hin, ei ngaituo chet chet a, culture ei ti pha le, ei ti la um tak chu. Culture chu, ei se se culture se culture ei ti tak a ding a. Culture ei ti tak a ding a. Culture ti kha folk dance ti nang le lai ngai. Ei inchei dan, ei mi fak dan, ei mi sung dan, ei fak mun zawng. Mi thi sawm pawl dan, ei inchei dan. Ei hmang ro, ei khawsak pen ko culture lo a nih. Chuleiin chun, ieng khom ngaituo se se ta ma chi a pangngai a fel chawr chawr khan, hmasawn a ding dan chu ei siem a culture ṭha lo, lai a hung ke khawm te ding. Chu chu Texas University a hei fel lo. That they accept generally without thinking about the music. Culture ṭha lo sa. Mizoram Hmar te keini kan ti reng ko ta reng ko. In bawl dan hi design pakhat a nih. An hmun a dang lo lo reng reng. In chu hi a floor plan lo si ta. In hi hi a ram ko ta. A ṭhen chu in hi bang a ta, in bang a ta, in a ta. In a hi a ram a si. O chu ne. A ṭhen chu in a lai ta hi in a lek ko la hi in bang a ta sa hi in a ma in a kan no. A dang kha o thei lo reng. Iengkim ka thaw tum ma an nuom thaw reng. Chun, thing a ti ni bawl. A ban an thaw a, chawlhkul an ta, in lo fe te in chawlhkul an ta. A bang lo ko kan kan lo a ka hin sip ko ma hin, tuna, hin, tuna, sip ya ha ka ban chi te. A ṭhen a lu sip ṭhen le, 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 le sip la. Chu, a thing a khom chu, a ban thing a chun inchi, inchi. Chawlhkul le inchi, inchi. A nge ka nge ka phal lo. Ang ti. Ko ai ka mai zo na khom. Thing ta, thing a ka zo a, ka nge ka nge ka phal. Ana, thing ti na kan ti thaw a le. Inchi ka ka ni mo la lo. Kong thing kong thing ka ka ko le. Thing a he nei le. A thing a he ta chu an ti thaw. Kong thing ka le. Inchi, inchi thaw lo. Kong thing si. Ngaituona hmang lo culture ṭangkai lo, Nepal ram hai lo thung, West Nepal te ke bi lo sa ram village hai. Ina nei bawl le le thing, a sawng hin an bawl nge nge. Bang nei na, hin a chunga a sawng ding a ṭawng ding kha, kal kha an hei lo le ma, na bawl chen chen hin an bawl. Na bawl le a sang an bawl le. A tuoi lo ding chu ei tu na, ni thei lo. Chu, a chung kha hin, bang a kai lo. Kal kha a chunga an hin kha an bawl lo kha, a bang a fe pe la. A fe pe kha, ṭang che kan an ni an pe, ṭang che pe. Chen chen. A bang kha chen chen kha ni, a ni kan a chunga an da. A chunga ei fe chun, ei zang lo ei chung. Ni fe chung na, zang na. Nepal lo kan. Orissa hai, Oriya hai, nam lu pan ting la, BC 300 lai khan, Ashoka the Great in a zuk lu khan, an sipai hai, million hni, 2 million vel an thi, a tam kha zong zong. Chung khawma nam lu pan, ana chu, ina nam bawl an ni. Hi a floor pan lo, pan lo le se. A dung, a khang, a dung thei zong zong le lo. Hi a floor lo le se la. Ei ni chun, even tung zong ni ko hin, ei ko hin zong ni ko. An ni chu, i ta kan tung zong la, ei ni ni chu ho, ei ni lo. I ta ka hung kan te hi, a ni ki fa te. Ring chen zong. A chu no ya kher, kher chu ko kha ko ya hong ni. A thlang te pa tu. Gujarati hai tu ma. An ni tu, Oriya hai ka, changkang lem lem. Upa lem, ngai lem lem. Gujarati hai chu ina nei tu. A floor plan chu hei a ve se ta. Hei a ve na na bawl ve se. Chu, ei ni ang khan, a tlung chan chu ei ram thaw, ei ram thaw, a dung thaw, ei ram sung kha, ei ram fe, a si kum le chu. Ana chu, i pu hi bang he king ko ma ko te cho te ka. A chu a king, ki ro cho, ki a sung sang ko kan, bo ro ko te keng ko te ko. I ta ka, a chu a fe ko pa, ei a fe ko pa. An se kha, i pang hi, an sung pa, an sung zong, e la, an ni ka fe lo. Na ka leng chu, dar chen zong la. An in chu hei hei thwa, chu hei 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 hei. A chu lai kher, kher chu lo kha, ye mo ni. Independent la ko, pa khan, lai ko zong ko ne ka ya. A kot chu ku na ni, ne ki la lo ka ma. Kot chu ku na ni. Dam cha mang ta. Tawmte ka hre a ni, a san chu ei ngaituo ngai se ka ni. Culture chu thil dang tak a ni thei a, material culture, customs and tradition, dress, social values and ethics, beliefs and superstition, ai, music and dances, folk literature, food item and habit, a dang dang maw. Chun tin nei dan kan ni sawngbawl dan a khawm culture an hmu khawm a ni ti kha nia, hrilfie thei wan taka. Ei hril ṭhe thei ni, an mak naw a, chun hun ko sa ti ni chun. Eini khawm, ei culture chu tienna a lut han pa an lo thei dan hai, technology of cloth making ei ti hai, chang chi hrang hrang ei lo ni hai, ramsa pel dan, hunting material ei lo ni hai, po po, le, lo ei nei fak ei po po, hai po po kha ei culture a ni khawm a nih. Ṭawng khawm hi ka ngaidan chu culture an ṭhang sa chu ching ni ve ta. Kawla ni China rama mani, a naw le Cambodia mani Vietnam han fe la, hnam tu han ni ma. Ei ṭawng a mani lo ma han si. A naw le ei thil thaw dan, ei khawsa dan an ṭhang lo pa sa hi la. Keini min ni kan naw le ni. Ei identify theina thil hai kha. Specifically a identify ei ni theina thil hai ei culture hai chu. Kha kha, tulai changkang hai hriet kher kher ei ba tulai kan thei a. Ka hriet tu le, ei culture hai hriet lo, ei ba poi lo. Amiruokchu thil pakhat. Ei hriet kha ei ba poi lo. Tulai chun hriet kha chu lo ni. Hriet lo la chu, ei unau hi na kan hma ka ei sa lo. La ni lo la. Pathian zai ka um bawk bawk a. Ei unau hai hmun dang hai ka um ka ring a. Ka ke heng tawk ka sa a, Arunachal hai ka sa a. Nepal a, Bhutan a, Uttarakhand a, Himachal a chan ka sa a, J&K ka sa a, so a. Tlang te chu ka sa te te mo ka. Chun, Om Tripura khawm ka sa ta. Chun Bangladesh ka zawng lo chu Bangladesh a le thil tak. Thil nge kan ko la le thil kan ko la khawm a. Ei ni thil la thil thil thil. Bangladesh la khawm. Ei ko an zawng a. So chu. Ei ni mi tam tak in hmang lo mai. An lo um ding a nih chun ti lai China ram a um ding, Karen ram a um ding. Ka hai kha, ei zawng lo thei na chu ṭawng le zie, ram zie culture a ni le chun. Amiruokchu chu lai zing a chun, ei hriet ding pakhat, culture chu a hung indevelop pei a, a thar a hung suok pei a. Pu te pa ta kan chu suklang ta um pu te pa. Tu ni le pu te pa. Ei pu pa pa ke ke suklang te ka. Pu te ka pu te pa ta mo te ka. Pu ta pu ta. Kha kha ei culture a nih. Pu pa pa, ei culture a nih a. Pu te pa. Ei no. Pu te pa. Ei culture a nih. Eini chu, ei hnaipui hai chu, China rama mi hai, Burma rama mi hai, Thai rama mi hai, Indonesia hai, maw. An lo Cambodia, Vietnam, te hai, ei hnam hnaipui hai, Naga, Hussein hai. Ani ni a chu ei thei la, chu ei thei hai, ei thei la. Hi hi Punte dam sung ei hnam hai ei hnaipui pakhat. Culture ni culture ei ti hi. A puon zie kha chu a ṭha ma, a puon kan lo se. Ma, isa ram bi kan lo te ko. Anung te ko cha ko ka ti lo. Pa puon ni ko ni cha. A chu gamsa hi culture. Ei culture chu lu khawm le. Dir ke. Lu khawm ko se ke ni nai ma pa ke ni ram fe. To so ko te ji ne to ko sa ji kung la ke ni na cho ji. Se culture. Vai culture. Vai chia vai culture. Ei ko ni gamsa ko. Na ko culture ni. I lai chu ka hin, global village a khawsa ei ni ta. Ei khawsakna dinga, ei fe pei dinga poimaw kha, hmang pei ta. Tienlaia mi chau culture a, vawisuna mi kha culture kan hmu ta. Chu chu kum 100 hnunga kha lai hnunga culture kan hmu ve pei ni kha fe pei ni. Chuleiin chun vawisun culture kha siem ta poimaw chu um naw ni chun. Chun global village a um ei ni leiin, ei khawsakna dungzui hnam dang hai zie khawm chu a lak chu a ni ruoi lo ni ni. A ṭha hai a lak, a ṭha naw chu a lak ruoi lo ni. Ni Bihar zie ei ti ding, Bengali zie, Marathi zie, maw, South Indian hai zie, maw. A ṭha kha la lut a, a ṭha lo kha la lut lo ni. Chu chu culture kha an ni lo ni a chu. Hi hi ei la ko ke la ko kha la lo ni lo ni ka ni a. A la ko na so ta chu. Hmasawnna dingin culture development hi pawimawh a nih ti lo hriet a ni ka ring a, chuleiin chun hieng hin a lo ko a. Hnam dang dan ṭha hai la ve nei ta, an dan suol hi a ni. Ei hnam lungmawl indarin ei khawm tuma varna ṭha zanin hma tieng ke pen ei ti. Awmzie chu, Assamese khawm ni raw se, an dan ṭha ei relevant kha, lai mu ei ta. Amiruokchu an dan suol kha, a dan dang dang ei la, ei la khawm, ei la ei chel khawm lo kha, thil sa lo ni. A ṭha ngai ta. Chu ei la khawm hmang chun ei hnam lungmawl, ei la lo ni ta chu. Ei dan sa, ei ke khawm tuma varna ṭha zanin hma tieng ke pen. Ni, chu chu ei culture a ni a chu. Ei slogan a ni, Know your culture is your root and foundation. Know your culture is your root and foundation. Lekha chen ni se la, question ni.